telak bani gitu. Kak, listriknya mana? Tes kak. Geser dulu. Bro. Sampai tak? Tunggu, jangan tolong, tunggu. Kabelnya tuh. Jangan dulu. Bahaya kak, jangan dulu. Tunggu dulu. Kan baru tes saja. Tunggu kak ya. Nah, tak boleh dia belibet nih. Koslet kak, bakar nih. Oke. Bentar. Udah. Tunggu. Kak. Dah. Dinamo.